विज्ञापन के पीछे आप भागते हो, आप पहले दोनों तरफ से क्वेश्चंस पूछिए। सवाल सिर्फ एक आदमी के ऊपर मत पूछिए। आप जेब देखकर न्यूज़ मत कीजिए, मुद्दा देखकर न्यूज़ कीजिए। आप जाकर, अगर आपने ऐसा गलत न्यूज़ फैलाया, तो डेफेमेशन केस है। आपको करना है, आप कीजिए, पॉलिटिकली अटैक कीजिए, लेकिन do not go personal। क्योंकि मुझसे पहले जो लोग पावर में थे या जो प्रेसिडेंट थे, चुप थे, इसका ये मतलब नहीं कि मैं चुप रहूंगा। यहाँ में बहुत अच्छे मीडिया भी हैं जो एडवर्टाइजमेंट के पीछे नहीं भागते, लेकिन दो तीन लोग हैं who want to be more royal than the king. You should understand your job as a journalist. I understand my job as a citizen of India. And most of you all know what journalism is. But this breaking news, secret meeting, what secret meeting? You go and ask the chief minister, what was the meeting about? If I meet someone, I meet someone in broad daylight. I do not meet at Circuit House at night quietly. You go and ask the chief minister, and ask the chief minister if what my mother has written, does it have substance or not? And if you want TRP, write better news, but do not do such sort of low grade information. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlai di, joto se swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tolao norok nugo yagra phaising subscribe hwnwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.